Mer plötsligt. Mm. De är poängen för fart. Oj, ser du den? Här. Vad är det för något? Katt. Och så tillbaka igen. Nej, tillbaka. Hæ? Tillbaka. Hvorfor skal han tilbake? For han som skal putte de der må få det fint. Ja, men du sa jeg skulle ta den over på deg. Nei, det var, Jeg måtte legge den der for at det skulle videre. nei, det var sånn jeg mente. Sånn. Ja. Kan du trykke på stopp da? Nei. Der, trykk på stopp her. Trykk sånn.